Гъовго трупин абудухъ, жаназа вуго гъов, бусада лъурав, ну, рухӀ бугоха, хӀухьел цӀалеб. Амма щибниги къуват гьечӀо. Гьеле гьединаб, гьелда релълъар гӀадулъ ккола нилъерги какалъул. Жаниб щибниги нилъ лъикӀлъиялдеги ахӀулеб, квешлъиялдасаги нилъ нахъе чӀвалеб гӀадаб как гьечӀо нилъер, как лъугьунеб гьечӀо, гьаб какил жаниб хӀузур нилъеца цӀуничӀони. Гьаб какил жаниб хӀузур цӀуни гьеб бараб буго гӀалимзабаз бицадухъ, каки чуриялда. Нуж каки чурулеб мехалъ нужеца гӀедегӀин гьабуге. ГӀемераб лъимги биччан, лъимги исраф гьабизе бегьуларо. Исраф гьабулел, лъим исраф гьабулел чагӀи Аллагьасеги рокьуларел, шайтӀаналъул цинги гьудулзаби, вацал ругин абулеб буго Къуръаналда. Бегьуларо шайтӀаналъул гьудуллъиги гьабун, шайтӀаналъул вацлъиги гьабун, цинги диналъе тушманлъи гьабизе бегьилищ? Исраф гьабизе бегьуларо, хӀарамаб буго исраф гьабизе. Исрафги гьабуге, гьоркьохъе лъимги биччан, каки чурулеб мехалда дуда лъай дуца щиб гьабулеб бугеб? Дуца щиб гьабулеб? Валлагь, дица каки чурулеб буго. Сундуе каки чурулеб буго? Как базе. Как лъие балеб бугеб? Аллагьасе балеб, Аллагьасда цеве чӀолеб буго. Дуда лъай, мун гьале гьаб сагӀаталда жаниб Аллагьасда цеве чӀезе хӀадурулев вуго мун. Нилъ бокьун рузманада унеб мехалдалъги нилъеда рузман ракӀалда букӀуна. Мажгит ракӀалда букӀуна. Нилъеца тӀад ретӀел ретӀунеб мехалъ, къачӀалеб мехалда, доб бакӀалде гӀишкъуялда доба ракӀги хурхун, дов чӀужу ячунев чиясул, чӀужу ячунеб мехалъ доб ретӀел ретӀунеб мехалда, дов чӀужу ячиналъул бахӀаралда букӀуна гъосул пикру. Киноялда унев чи вугони, дов киноялъул доба клубалда букӀуна. Машин бачун унев вуго, цо цӀи машин босарав чи вуго, цо лъикӀаб машина бугонани, гъо къватӀив вахъун мухъ рокъов жанив вугонани, гъосул ракӀ букӀуна киб, гъо Мерседесалдаги доба Тойоталдаги доба цӀи машиналда букӀуна гъосул ракӀ. Доба хурхун букӀуна. А нилъеца гьабулеб буха как базе. Аллагьасе как базе. Нилъер ракӀги хурхун букӀин ккола каки чурулеб бакӀалдаго Аллагьасда. Дун Аллагьасда цеве вахъун чӀезе ине вуго гьанже. Гьале гьагъаб пикруялда, хӀузуралда, Аллагьги ракӀалде щун, пашманлъун, дуца кинабго лага чурущинахъе ракӀалъ гьабе, гьаб дица дир квералъ гьабурабщинаб жо, БетӀергьан Аллагь, дир тавбу буго хъван абун. Кверал чурулеб мехалда, гьумер чурун гьаб щиб хун дун балагьаниги, БетӀергьан Аллагь, гьаб балагьаб жо дир тавбу буго, БетӀергьан Аллагь, абураб пикру жаниб гьабе рекӀелъ. БетӀералъе масхӀу гьабулеб мехалда, гьаб ботӀролъи бачӀарабщинаб, квешабщинаб пикруялдаса дир тавбу бугин абураб магӀнаялда, хӀалтӀал чурулеб мехалда, кихун хьвадун батаниги, квешаб бакӀалде хьвадараб бакӀалдасаги дир тавбу бугин абураб, гьагъаб тавбу гьабулеб какиги чурун, хӀузуралда, гьеб мехалъ вачӀараб мехалда, кӀиго ракагӀат суннатги банани, гъода хадуб париза как бараб мехалъ, гьеб мехалъ лъугьуна гъов унтарав чиясе дарулъун лъугьуни, дару гьекъараб мехалъ дагь-дагьккун сахлъи гъосул бачӀунеб гӀадин, тӀаде вахъун гьединаб как лъугьуна нилъер. Нилъеца цебе ккараб ва унтарав чияс цебе ккараб дару, гьаб сахлъи букӀунеб, амма хъатӀун кӀалде рехиялъ гӀоло гъо дараби сахлъулар гуро гъосул. Унтиялъе чӀолар гури. Унтиялъ дару гъода релълъараб букӀун гъо. Доб какалъе дару гъодин хӀузуралъул, гьабе каки чуре, гьагъале гъолъул рецепт. Каки чурел бакӀалда, каки чуре гьаб хӀузуралда, Аллагьасукьа хӀинкъун, пикруялда. Исрафги гьабичӀо, рагӀа-ракьанде щун, щибаб лага лъабтаб нухаги чуре, гьеб буго суннатаб жо. КӀиго нуха чурунги туге, цо нуха чуричӀого гӀоларо. КӀиго нуха чуриги дагьаб буго, лъабго чури буго суннатаб жо, ункъо нуха чуриги исраф буго. Гьеле гьединаб каки чурараб мехалда, гьеб каки чуриялъ цинги абулеб буго, авараг саллаллагьу гӀалайгьи вассаламас щиб абулеб? Гьединаб каки чуриялъ рикъизе цӀикӀкӀунила. Кинабго чияс гурищ къваригӀун бугеб, жакъа къоялъ жаниб хехго гӀарац щвезе? ГӀемер гӀарац щвезе къваригӀун буго. Гьанже инсуц кьур цо рукъалда гъосе гӀей гьабулеб гьечӀо, гъосе ункъо рукъ къваригӀун буго гъосе. Ункъо рукъ къваригӀан дуй, гъода рекъараб дуй боцӀи щвезе бокьанани, малъараб гьабех авараг гӀалайгьиссалату вассаламас. ГӀали асхӀабас абун буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, дуца каки чури мухӀкан гьабе, рагӀа-ракьанде щун, гьанже бицадухъе хӀузуралда берцинго гӀодовиччан каки чуре, дур рикъизе цӀикӀкӀине буго. Ва ТӀадегӀанав Аллагьас мун гӀадамазе вокьизавизеги вуго. Гъоле кӀиабилеб пайда каки чуриялъул. ТӀоцебесеб рикъизе цӀикӀкӀин. КӀиабилеб щиб жо? ГӀадамазе мун вокьи. Гьагъа мухӀканго каки чурав чи вукӀин лъанани гӀадамазе, гъозул ракӀ бачӀула, дов чи иман бугев чи вугин абун. Нахъасан гӀодовго чӀун духъ каки чуриялъул балагьулев чи кканани, цебеккадухъ каки чурун, валлагь, гьав цо какалъул ургъел бугев чи гурила гьав. Гьав цо ма вугел гӀадамазде бихьидахъе жо, амма гӀадамаца мун хӀаларо, гӀадамаца рикӀкӀинеги рикӀкӀунаро. Амма гӀодов чан каки чуричӀ вугунани, гӀадамаз рокьи бачӀуна дудехун, щайгурелъул дуца гъоб кӀодо гьабулеб буго. Дуца каки чурелъул къимат гьабулеб буго. Дуца каки чури кӀодо гьабулеб буго. Аллагь кӀодо гьави ккола гьеб. Гьелда хадуб как балеб мухӀканлъи бихьараб мехалда жеги рокьи бачӀуна. Аварагас абуна, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, каки чуриялда тӀаде чӀей гьабиларида муъминчияс гурунани. Ай кидаго каки чури биххарщинахъе, каки чури тӀад чӀей гьабулев чи вугунани, гьев чи ккола муъминчи. Гьединго авараг гӀалайгьиссалату вассаламас абун буго, мажгиталде унев, мажгиталде инал тӀад чӀей гьабурав чи нужеда вихьанани, нужеца гьев чиясе нугӀлъи гьабе, гьев чи муъминчи вугин абун. Каки чуриги мухӀканлъулеб бугун, гъубаги муъмин, хӀакъикъат муъминчи лъугьун вуго. Как балеб бугун меха, дубаги камилаб каки, мажгиталда как балеб бугун, добги муъминчи лъугьун вугунани. Гьале гьадаб какалъ нахъ чӀвала нилъ, риччаларо нилъ квешлъиялде. Квешлъияб ракӀалде ккани абу дуда, валлагь, мун саламатав чи вуго, мун как балев чи вуго, мун мажгиталда хьвадулев чи вуго, дуда гьаб лъалеб буго, дуца Къуръан цӀалула, дуца гьаб цӀалула. Бегьилищ дуца гьедин хӀарам жо гьабитӀун бачӀун ракӀалде рехун нилъее? Ва малаикас бачӀун Аллагьасул рахъалде гъоб рехун бачӀуна, валлагь, астагъфируллагь, бегьиларин абулеб, гьунар кӀолар дуда гъоб гьабизе. КигӀан ине вугонаниги ракӀалде толаро. Виччаларо мун, дица гьабиларин нахъвилълъуна мун. ГӀереккизехъин вугонани цо жоялъухъ, гьебмехалъ ракӀалде бачӀуна, валлагь, бегьиларо гьаб жо гӀереккизе, шаргӀалда бегьулареб буго, мун саламатав чи вуго, мун иман бугев чи вуго, мун какде хьвадулев чи вугин абула, гьебмехалъ нахъе къала. Гьале гьагъадинаб жибго рекӀелъ жаниб бижизабула, рекӀелъ жаниб насихӀат гьабулев чи гӀадав чи вукӀун рекӀелъ жаниб. Нилъеда абула, ле, дуца гьеб жо гьабуге, гьеб жо бегьуларо. Мун гьаб бакӀалде а, гьеб гьабичӀого тезе бегьуларин абун, нилъеда амруги гьабулеб, нагьюги гьабулеб пикру Аллагьас рекӀелъ бижизабуго. Сундалъун? МухӀканго каки чурани, мухӀканго теца какги бананани. Гьединго каки чуриялъ цоги бугеб пайда буго, гӀумру халат гьабулеб буго Аллагьу гӀазза ва жаллас. Ай гӀумруялда баракат гьабулеб буго. ГӀумру халат гьабун кӀиго жоялда. Яги букӀуна, дуй Аллагьас 20 сон хъван батанани, дуй тӀаде Аллагьас 10 сон жубалеб буго. Аллагьас дуе бихьизабура гьале гьадинал жал дуца гьарулел ругона. Гьеб цо. 20 сон базе бакӀалъа 30 сон базе буго дуца. Яги 20 сон бараб мехалъ мун хванананиги, доб 30 сон балев чияс гӀадаб гьабулеб гӀамалги гьабун, гӀемераб гӀамалги гьабун хвезе вуго мун гьитӀинго хванананиги, баракат лъезе буго доб 30 сон барав чиясул гӀумруялда гӀадаб. Масала, имам Навави, рахӀимагьуллагь, 45 сон бараб хвана. Имам Гъазали гьебго 45, гьебда гьоркьов хвана. Дос тарихин тӀахьазухъ балагье. 100-ялда хадуб сон баралги ругелъул, гъудин сон баралги ругелъул гӀадамал. 100-ялда хадуб сон барацал гьабичӀеб гӀадаб гӀамалги нахъа тун, кӀудияб гӀемераб гӀамалги тун тӀахьалги хъван, хвана гъол имамзаби. Гъоле гъоб гӀумруялда баракат лъе. ГӀемерисел чӀахӀиял кӀудиял имамзаби гьитӀинаб гӀумруялда хвана. 50, 55, 60, 63, 70 гьоркьоб хвана гӀемерисел. А гъоз гьабуна, 100 сонги 200 соналъги тананиги цогидал гӀадамал, дуза гьабизе кӀолареб гӀадаб жоги гьабуна гъозул гӀумруялда. Гьагъал гӀумру баракат. Гьединаб баракат лъе лъугьунеб буго гӀумруялда, гӀумруги халалъулеб буго, каки чура тӀадчӀей гьабулев чиясе. ГӀалайгьиссалату вассаламасул хӀадисалда Анас асхӀабасда абулеб буго: «Дуца каки чури мухӀкан гьабе, дур гӀумру халалъизе буго». Ай, камилго рагӀа-ракьанде щун дуца каки чуриги гьабе, гьеб каки чури тӀадчӀейги гьабе, дур Аллагьас гӀумру халалъизе буго. Гьеб цо. КӀиабилеб, гьединго боцӀи-мал Аллагьас гӀемерги гьабулеб, гьелда баракатги лъолеб жо, чияр руччабазухъе тӀаде гъоркье хьвадунгутӀи. Чияр руччаби щал кколел? Чияр руччаби ккола нилъее рачине, чӀужулъун ячине бегьулей руччабазде абула чияр чӀужуйин абун. Гьей ккола нилъер эбелги гурей, махӀрамия гурей чӀужугӀадаха. МахӀрамия щий кколей? МахӀрамияго ячине бегьуларо. Гьей ккола нилъер эбел, эбелалъул эбел эхеде унха, кигӀан эхеде аниги. Нилъер яс, ясалъул яс, жеги гӀодорегӀан. Яц, яцалъул ясал, вац, вацасул яс, вацасул ясазул ясал гьалагъадина. Гьединго ункъазаби. Гьединго инсул чӀужу, инсуца ячанани цогидал чӀужу гъой. Гьединго васасул чӀужу, Васас ячин чӀужу, гъо яча чӀужуги гъов инсуе хӀарам йикӀуна. Васас йикӀа чӀужу ячин бегьуларо инсуца. Инсул йикӀарай чӀужу васас ячин бегьуларо. Гьал руччаби хутӀаралщинал руччаби, яцгӀалзаби, мисалалъе, яцгӀалзабазул яс, соногӀалзаби, эбелалъул яцгӀалзаби, цинги чӀужуялъул гӀагарлъи, гьал кинанигиха руччаби, гьалде абула чияр руччабин абун. Гьезухъе тӀаде гъоркье хьвадун, гьезда аскӀов гӀодов чӀун, гӀадамчи гьечӀеб бакӀалда хавлаталда чӀун гьезал гьаризе бегьуларо, гьеб жо хӀарамаб буго. Гьезул квер бачинеги бегьуларо, гьезда къвалал разеги бегьуларо. Гьелгун гьезул цевесев чи, махӀрамав чи аскӀов гьоркьовги гьечӀого, гьебмаха хабар-къал гьадинасан кеп-гьоркьги гьабун, махсаре хвечӀалгун гьединал рукӀинеги бегьуларо. Гьедин тӀаде гъоркьги хьвадуларел гӀадамазеги буго Аллагьас баракат лъолеб. Ва баракат бахъулги боцӀидасан. Баракат бахъи ккола гъоб шаргӀалда рекъон мухьвадугун. Аварагас абун, саллаллагьу, жинца жиндир умматалъе гьел руччабатӀасан зарал бугеб жо течӀила чангин абун. ГьедигӀанги зарал бугев чи руго гъол бихьиназе гъол руччаби. Гъоздалъун лъидаб кинабго жо. Хъублъиги гъоздалъун буго, чороклъиги гъоздалъун буго, зина-хатӀаги гъоздалъун букӀуна, наслу чороклъиги гъоздалъун букӀуна, квешлъиялде гӀадамал ахӀиги гъоздалъун букӀуна. Щайгурелъул Къуръаналда гъо зина гьабулей чӀужугӀадан цее рехсониго зина гьабулев бихьинчиясдаса. «Аззанияту ва занин» абулеб буго. Ай, гъо чӀужугӀаданалдалъун зина гьабиялде, хӀарамаб жо гьабиялде байбихьи гъолдалъун букӀуна. Гъор цо дагь поводал кьечӀунани, гъор цо ричӀчӀизе жал гьарун, гъодинал жал гьаричӀунани, доб умумуз абулеб, доб гважица рачӀ борхичӀунин абун, гьве хадуб лъугьунин абун, абулеб буго, умумуз киси буго. Гъодинал жал гъо чӀужугӀаданалъ гъо цо ричӀчӀулел гӀадал, цо махсара гьабураб мехалда гъоб, валла, жиндиги бокьулеб буго гьединаб жойин абулел гӀадазал гьудуллъи гъолъ гьабичӀунани, бакка-бахъи, гъолда хадуб щухӀуниги кӀалъаларо бихьинчи. Гъос салам кьураб мехалъ, саламалда тӀад гъол салам буссиналъ, жеги тӀадеги жубазабула гъолъ. Гьимула гъой. Гьеб мехалда гӀаскӀугӀан къала, квер бачин лъугьула, къвал базе лъугьуна. Гьеб мехалъ гьоркьов бихьинчияс ракӀалда ккола, айги цо алъеги бокьулел гӀадинаб бугила, адин кколел, дудин кколел, батӀи-батӀияб хӀарамаб пикрабги рачӀун, гьеб мехалъ хаду-хаду дагьабккун кӀалъала, хадубккун дагьаб кӀалъала, гьале гьадинасан лъугьунеб буго. Цинги гьеб буго, гьадинго росулел чӀужугӀаданалда гӀасуцин гьабизе бегьулареб жо, вообще гуха. Гьаб нилъер заманалда ратулел руго гӀадамал, рос ругел чӀужугӀадамазулгицин гьагъазул бухьенал гьарулел, гъозухъе хьвадулел, тӀаде гъоркье унел, кӀалъалел, жинди ячӀайин абун, трубкалъ ахӀулел, сообщениеби хъвалел, дуе бетӀергьанчи щиб гьабизе, дица мун ячина, главный сас мун ятӀалъа. СубхӀаналлагь, гьабгощинаб дуниялалда гьагъав росул чӀужугӀадангун тӀокӀав чийищ гьечӀев? Руго ратулел гъодинал. РачӀуна имамзабазухъе, гӀалимзабазухъе, цӀаларазухъе, гьадинан кканила. Лъихъего хъвадарулев ватанила, лъихъего хъвадарулей ятанила, довгун связь батанила, щиб гьанже гъоза гьабилеб? Щибниги гъоза бицине лъалареб бакӀалде ккола гъол дибирзабиги имамзабиги. Сундалъун? Гьале гьагъал гӀакълу гьечӀел руччаби сабаблъун. Лъимал ругел руччабиги, саламатал. Ну, гъодиналги гъол ратараб мехалда, гъодиналзухъе хьвадулел щахъал ал бихьинал. Гьагъадинал чи бихьиналищ рукӀунел? Щив ватани щив гъов, эмен ватани, вац ватаниги, бегьуларо гуро гьеб жо гьабизе. Наоборот, йо, дир диналъ яц, гьеб жоги гьабуге, дур бетӀергьанчиги вуго, бетӀергьанчиги гӀун, мун берцин чӀа. ЧӀечӀунани дица абула дур бетӀергьанчиясен, абиха гъодина. ТӀокӀ гъолъ мун вихьул бакӀалцин духъ балагьулар, гъой кий ячӀун дуда гӀаскӀой, мун вихьул бакӀалде тӀокӀаб къотӀизе буго, гъой лъугьи рекӀелъе хӀинкъи букӀунелъухъали. ДутӀа боржиклъи гьабула дуца бицинарин абун гъолъ бетӀергьанчиясдаги, вацасдаги, инсудаги. Дуе ячин бокьани яче. Ячиналъего гӀухъи букӀун, гӀадамал релълъун яче. Ячин бокьичӀони чияр руччаби, чияр дузе те, дузул вацазеги те дол, дузул эбел-инсуеги те, дузул руссабазеги те, бегьуларо гьединаса рукӀине. ГӀемер ругаб ахир заманда гьагъаб цоцазухъе тӀаде гъоркье гьагъаб хьвадиялъ, сообщениеби хъваялъ ратӀа гьарурал, руссабаздалъан тӀаде ккун, тӀаде ккараб мехалда ахӀун, гьоркьоб дагӀба ккарал, гьоркьоб чӀвай-хъвей ккарал, гьоркьоб ратӀаде автоматически ратӀалъарал руго гӀемерал. Гьалаб ахират заманалда. Сундалъун? Гьалаб интернеталдалъун. Ва духъ интернет Аллагьас хӀарамаб жо гьабизе гуро халкъ тун бугеб. Бижун мун нус къваригӀуна нилъее, ханжарги къваригӀуна бахӀарчиясе. КъваригӀараб бакӀалда, гъазаваталъ вахъананиги, тӀаде вачӀун чи ккараб мехалъ мун чӀвалев чиясда, мунго цӀуниялъеги букӀине ккола чиясухъ. Жуго цӀуниялъ цадахъ букӀине ккола. ГӀадамал чӀвазе гурелъул гъос Аллагьас кьун буго бегӀераб жо. Нус цадахъ букӀине ккола, хасго дое мегӀер гӀураб унев чияс цадахъ букӀине ккола нус. Гъоба холеб жо батула, хъвезе къваригӀараб жо букӀуна, бокьараб жо букӀуна гъоб. Ну гьагъаб нусалъ дуца чӀваге хъале бусурманчи, чӀваге бусурман чӀужугӀадан, хӀайван чӀваге, гъоб инжит гьабуге, гъодин гьабуни хӀарам, гьелдаго релълъун гьаб трубкаги. Гъодасан эбелалъухъ кӀалъай, инсухъ кӀалъай, хъизаналъухъ кӀалъай, лъикӀаб жоялъухъ балагье, лъикӀаб бакӀалдехун пикру гьабулел жал гӀемер рукӀуна лъикӀлъиялъе. Гьагъадго цадахъ буго хӀарамаб. Гьаб стаканалда жаниб, гьабсагӀат сок буго гьаниб, лъим букӀуна гьаниб жаниб. Гьаб гьекъолеб гӀадин, гьалда жан дуца гӀаракъи кьунани, гьаб жо гӀаракъиялъе дуца босе бегьуларо гьаб жо. Гьаб стаканги кружкаги. Дуца босе лъимги цогидаб хӀалалаб жо, гьеб мехалъ хӀалал ккола гьаб. ГьадигӀан гьитӀинаб 100 граммалъул рюмка босананиги, дуца лъим гьекъолеб буго гьалда жаниса. Амма дуца гъоб гӀаракъи гьекъезе босанани, доб рюмка хӀисабалда гуро доб хӀарамаб бугеб. Дуца гӀаракъи гьекъезе босиялъ хӀарамлъаран доб. Гьагъадго релълъун букӀуна трубкаги. Дуца хӀарамаб жо гьабиялъе босанани, гьагъаб жо хӀарамаб буго. Амма дуца хӀалаллъи босанани, гъоб жо хӀалал буго. ХӀалалалъеги босун, нагагь хӀарамлъиялъе, хӀарамлъукьа кколеб бугони, гьелдаса тавбуги гьабизе ккола. Боси хӀарамаб букӀунаро, босун пат дуца гъудалъун гьабураб мунагь, гьагъалдасан тавбу гьабизе ккола. Гьединлъидал, диналъул вацал, цо дагьаб ограничивать гьабе гьабулеб связал. Дуре гьанихъ хасго руччабазго связал гьаруге. Дуца дагӀват гьабулин, амма дуйги дагӀват гьабун кколаха гъолъ. Дуца гуро дагӀват гьабулеб. Дуе дагӀват гьабула гьеб мехалда. Гьедин бегьуларо. Рачин ракӀалда бугев чи, раче. Амма рачин ракӀалда гьечӀо. ГӀадада, цинги гӀадамалги махсаде ккун, эбел-эменги махсаде ккун, чӀужугӀадаги махсаде ккун, гъолъул гӀумруги хвезе, гъойги гӀадамаце инжитги гьаюн, гьединал жал гьаризе бегьуларо, диналъул вацал. Аллагьас гьелдаса нилъ цӀунаги, нилъер наслабиги цӀунаги, цӀакъ гьадинан илтӀаса ун бугили алъул ишин абула цо-цояца. Лъица инабун буго, дуцаги дицаги инабун буго. Гьадин гьанже эб заман гурила аб, додинал гӀолохъабиги гьечӀила, додинал руччабиги гьечӀила, додинаб заманги гьечӀила. Щиб аб буго, абго заман бугури. Добго рииги буго, добго кьинги буго, добго хасалги буго, добго бакъги, добго моцӀги буго. Щиб хисун буго? Нилъ руго хисун. ЯхӀ гьечӀолъун лъугьун руго нилъ, иман гьечӀолъун лъугьун руго. Гьадинаб биччан тараб гьаб исламалда жаниб. ГъодигӀан цӀакъ цо халатунасалда нилъ лъугьунел ругонани, щиб букӀуна гъолъул? Цо дагьаб цӀодорго рукӀине нилъее заман щун буго, диналъул вацал. Цинги гьедин гьедал авараг гӀалайгьиссалату вассаламас абулеб буго: «Вориги нуж, нуж цӀунила руччабазе тӀаде иналдасан». Руччабазе тӀаде гъоркье иналдасан, гьезухъе зияратал гьарун. Ансаразда цо асхӀабас абун буго: «Я Бичасул аварагила, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, дуца щиб абулеб росасул гӀагарлъиялде?» Ай, чӀужугӀаданха, чӀужугӀаданлъи росасул рукӀунарищха? Росасул гӀагар, росасул рахъ. Гъосие щибина дуца абулеб? Ай, гьезухъе ине бегьулищ, гьезухъун связь гьабизе бегьулищ? Цинги авараг гӀалайгьиссалату вассаламас абун буго: «Росасул гӀагарлъи хвел буго, алхӀамву мавтин», абун авараг гӀалайгьиссалату вассаламас. Росасул гӀагарлъи буго хвел. Ну, гьеб жо жакъа нилъер хасго, нилъер Дагъистаналъ жагьада бицун, бичӀчӀулеб, гьезул ургьиб унеб хабар гуро гьаб. Гьадинаса бугонаниги, гьаб нилъер халкъалда цинги гьаб жо ургьиб унаро. Нилъер халкъалъе цинги гъоб росасул гӀагарлъи яц-вацаз гӀадина тӀаде гъоркьеги хьвадула, гьениб гӀодорги чӀола, хабар-кӀалги бицуна, гьеб жо бегьуларина абун, гьеб жо ургьибго унаро, гьеб жо рихиниги рихуна, гьеб бицун чи ккани гьев гӀантавлъун, дов цебе замана доб аль-хӀажарул гӀаср, аль-гӀасру хӀажарин абун букӀуна доб, доб жагьилияб заман, цебе совсемго бецӀаб заман букӀараб щиб жо, доб жо лъалареб хӀисабалда гъодинав чилъунги рикӀкӀуна. Щай гъоб аварагас гӀалайгьиссалату вассаламас абулеб бугеб, гъоб росасул гӀагарлъи хвел бугин абун? Ай, Росасул гӀагарлъи гъой чӀужуялъухъе хьвадараб мехалда, гъо росги рокъов гьечӀого, гьечӀеб заманалда росасул гӀагарлъи бачӀараб мехалъ гъой жиго цохӀо чӀужугӀадан йигунани, гъолъ росасул гӀагарлъи бугил авинаг абун нуцӀа рагьула гъозе. Ва рокъов жанив васги, гӀолохъанчӀо гӀур васги гьечӀунани, нахъа бетӀергьанчи гьечӀун жиго гӀад яги гӀисинал лъималги ругел гӀолохъанчӀо ятараб мехалда, гъов тӀад росасул гӀагарлъи вачӀарав, гъов тӀад вачӀарав чиясул досулги хӀалтӀулелъухъ гъоб шайтӀан, гъолъулги хӀалтӀулев гъобго шайтӀан. Гьагъадинаб гьоркьорлъиялда, гъоб хӀарамлъиялда ккезе рес букӀуна гъоба, пигьалъи букӀуна гъоба цӀикӀкӀараб. Ине бегьула тӀаде гъоркье вачӀине бегьула дурго вацасул, вацгӀаласул, цунагӀаласул дове, ватичӀищ дов чи, вала салам бицесан, нахъе вилълъа, жанив унге мун. Дуда гъосухъе унген абулеб гьечӀелъул. Гъовеги ун, гъосул чӀужуялъулгун гӀодовги чӀун, гъов дур гӀагарав чиги ватичӀого гӀодов чӀуге. ЧӀананиги, лъималгун цадахъ гӀодов чӀа. Васгун цадахъ гӀодов чӀа. Отделиться гьаризе бегьуларо. Халават гьавизе бегьуларо. Гьеб буго хӀарамаб. Рес къотӀа ккунгуни кӀалъазеги лъикӀабги гьечӀо. Гьебги бегьуларо. Юго нилъер шаргӀалда рекъон гьагъадин бугоха. Ну, нилъер гӀадаталда рекъон гъодин гьечӀоха. Нилъер гӀадаталда рекъон батӀайсахъ буго. ТӀад вачӀун гьоболасдаги, гӀагарлъиялдаги гьадин хехаб гьадинаб къваларала. Нилъер магӀарулазул гӀадат буго. Цо-цо квера рачуна. Квера рачин, ну, дагьаб, цо хасаб росабалъ букӀунаха, ну, гӀемерисеб Дагъистаналъул гӀадат буго къваларал гьадинаб. А къвал бачӀого ва щиб хӀалгун гьаниб кӀалъазе бегьуларебищ? ДуегӀан чӀун кӀалъазе бегьуларищ? Къвал щиб гьез баригъо? Къвал баз дур вацищ вуго гъов, дур эменищ гъов вугев, дур васищ гъов вугев? Цинги бегьула къвал базе гьитӀинаб санат бакъ гьадинаб, ункъоги щуго лъим бараб, гъоб кодоб кквезе бегьула, къвал базе бегьула, да хъвани какичуриги биххуларо. Гьагъадиназда бегьила. КӀудияв чи сад гьитӀинаб лъимал яс гӀаскӀу ячӀанани, гьуда квехъан какичур биххуларо, бегьула гӀаскӀу, гӀодов чӀезазе бегьула, гьитӀинаб лъимер. Гъоб лъимер буго.